moment to get it up for me. Go back to the first one. Yeah. I djis un momento, si, ok? Okay. Ok. Now, Awor, we learned last night nos a siña ayera nochi, that we have an appointment. Nos tin un sita. That death is an appointment. Ku morto ta un sita. Death is real. Morto ta real. In Romans 5 verse 12. Romanonan 5 12, We learn. Nos ta siña. As by one man. Meskos ku pa medio di un Sin hende. entered into the world. Piká a drenta den mundu. And death by sin. I morto pa medio di And piká. so death passed upon all men. I morto a pasa riba tur hende. For that all have Pasobra tur a sinned. hasi piká. I want to remind you of something I said last Mi night ke on kòrda that bo point. algu ku mi bisa ayer nochi riba e punto ai. We inherit physical genes from our parents and grandparents, from our ancestors. Nos ta heredá géneronan físiko di nos mayornan, welanan, And because antepasadonan i from pasobra since Adam and Eve, for di Adam i Eva, no one is perfect. niun hende ta perfekto. When they sinned, they became imperfect. Ora ku nan a hasi piká, nan a bira imperfekto. And as a matter of fact, that's why they die. I And ta that's p'esei why we die. Ta p'esei nan a muri i nos So, tambe ta muri. Down the lineage, down the line, A traves di e linahe, everybody tur hende inherited both physical genes of imperfection a heredá géneronan di and imperfekshon spiritual genes of imperfection. i géneronan spiritual So we tambe di imperfekshon. inherited the Pues nos a gene heredá e of géneronan sin. di piká. We are imperfect. Nos ta imperfekto. And that is why we die. I ta p'esei nos ta muri. All right? Ok? White people die. Pakiko hende ta muri? Black people die. Hende blanku ta muri, hende pretu ta muri. Asian people die, as you can see Asiátikonan ta muri. the illustrations up there. Segun bo ta mira e ilustrashon. Doctors die. Dòkternan tambe ta muri. Teachers die. Maestronan ta muri. Pastors die. Pastornan ta muri. Sick people die. Hende malu tambe ta muri. And you know, the last one. E último. Healthy people. Hende Young saludabel. healthy people. Hende hóben. Does sometimes just drop down and dead on the street. Tin bia ta djis kai muri riba Everybody kaya. die. Tur hende ta muri. Adam himself, Adam mes, even though he lived for 930 aunke el a years, biba 930 añanan, the Bible said he Bijbel ta died. bisa el a muri. And so, in a nutshell, I entonces, den un, un se, we resumen, understand nos ta komprondé that we die. ku nos ta muri. I have to die Mi mester muri because I'm imperfect. pasobra mi ta And imperfecto. because I've inherited the spiritual gene of sin. Pasobra mi a heredá e género spiritual di piká. But Pero we have nos tin a blessed hope. un speransa We have the hope bendishoná. of salvation. E speransa di salbashon. Because Jesus Pasobra Hesus came, a bini, He died, El a muri, He paid the price El a paga e preis for our sin. pa nos pikánan. And because of that, I pa e we motibu have ei, the hope nos tin e speransa that if we accept Jesus, ku si nos aseptá Hesus, and I want to emphasize that, i mi if ke enfatisá we esaki, accept si Jesus nos aseptá Hesus as our Lord and Savior, komo nos Señor i Salbador, if we allow His Holy Spirit si nos permití Su Santu Spiritu to take charge of us, pa tuma kòntròl di nos. Huh? Jesus told Nicodemus, Hesus a bisa Nicodemo, Unless you be born again of water and the Si Spirit, bo no nase di awa i Spiritu, you may not enter the kingdom of heaven. lo bo no drenta reino di Is shelu. that what he told Nicodemus? Lo, ta esei el a bisa Nicodemo? No? What did he tell him? Ke el a bisa ele? He said, You shall not Dice, Lo bo enter no the drenta kingdom of reino di heaven. shelu. In other words, you got to be baptized. Ku otro palabra, bo mester wòrdu boutisá. And I don't mean have some water sprinkle on your head Anto, when you're a baby. Mi n' ke men djis haña tiki awa di sprenkel riba bo kabes ora bo ta Baptism baby. Boutismo is something ta that algo has to be done ku mester by a hasi person who is dor di un conscious persona of ku ta what they are doing. konsiente di lokual e ta hasiendo. Someone who has made Un hende the free will choice a a hasi eskoho di boluntat liber to be baptized. pa wòrdu boutisá. A baby cannot Un make that baby no choice. por hasi e eskoho ei. So if there's someone of you Pues si tin algun di here boso tonight aki na awe nochi. who have not made a free choice as an adult Komo adulto no a hasi un eskoho to be liber baptized, pa wòrdu boutisá, I want to urge you mi ke urgí bo to do it. pa hasi esaki. Why? Pakiko? Because Christ said, Pasobra Cristo a these bisa. are not my words. Esaki no ta mi palabranan. Jesus said, Jesus a bisa, unless you be born again A ménos of bo nase di water, awa i that's water baptism, Boutismo di and awa. the Holy Spirit. i Spiritu Santu, That means Se not only significa- you have to go down, just go down in the water and come out. no simplemente bo tin un bai But you abou have den to awa i sali, surrender pero bo tin yourself. ku entregá bo mes. You have to ask God, Holy Spirit, Bo tin ku pidi e Spiritu Santu di to Dios take possession pa tuma of, your, poseshon of you di bo and to guide you i pa guia bo and to help you, i pa yuda bo, to sanctify you, pa to santifiká bo, transform pa you, transformá bo. so that what you used to be, Ke men pa lokual bo you tabata will not antes, be anymore. lo bo no ta mas. Where you used to go, Loke you kaminda bo don't tabata go bai, there bo no ta bai anymore. na mas. What you eat, used Loke to tabata eat, kome, you don't eat bo no anymore. ta kome mas. What you used to drink, Loke bo tabata you bebe, don't drink anymore. bo no ta bebe That is mas. what it is meant by being baptized Esei by the Holy signifiká Spirit. wòrdu boutisá dor di Spiritu And Santu. unless you have that done to you, I a unless ménos you allow it, bo permití esei sosodé ku bo, you may you will, will not enter the kingdom of lo bo no heaven. drenta e reino Not di me say shelu. so. No ta Jesus ami ta said bisa so. esei, Jesus a bisa esei. All right? So our blessed assurance Ke men nos siguransa bendishoná is that if we accept Jesus Christ ta si nos aseptá Kristu Jesus in truth and in spirit den spiritu i bèrdat and be baptized i wòrdu by boutisá water and the Holy dor di Ghost, awa i Spiritu Santu, if we do that, si nos hasi we esei, have the blessed assurance nos tin e siguransa that bendishoná although we will die, ku aunke nos muri, we all have an appointment with death. nos tur tin un sita ku morto, Jesus will come again. Jesus lo bolbe bèk. And because we had been faithful to him I pasobra nos Unto tabata fiel na the dje, day we die, te na e dia ku nos a muri, he will recreate us, E lo rekreá nos, give us a new body, duna nos un kurpa nobo and take us with him. i hiba nos The kuné Bible bèk. tells us that. Beibel ta bisa nos And, esei. and later, not tonight, but one of the nights later on, Un dia we'll otro go into anochinan more detail nos lo bai den mas and, detayes and as to how that will happen. kon esei lo bai sosodé. All right? Ok? So I'll just go through quickly some of the um, slides that we were not able to show last night. Rápidamente nos ta bai pasa esnan ku nos no por a mustra ayera nochi. We talk about war in heaven. Nos ta papia tokante di guera na shelu. Michael, which is Jesus, and his Michael, angels Miguel, Jesus, ku su angelnan, fight against the dragon a bringa kontra di e dragon and his i angels. su angelnan. And a quick question I un pregunta rápido. Who is called the dragon? Ken ta wòrdu yamá e dragon? I'm not hearing you. Mi no ta tende bo. Satanas, Satan. Okay. Satanas. Satan is called the dragon. Satanas ta wòrdu yamá e dragon. All right. Ok. Who won that war? Ken a gana e guera ei? Right. And the in Revelation we read, and the great dragon Nos ta lesa ku e Satan. gran dragon was cast out a wòrdu tirá afó onto earth. riba tera. All right? Okay, um, you could take a quick look at these slides as I pass through them. Rápidamente na e slides aki si for mi ta Actually, pasa they were dor for di nan. last night's um, last night's presentation, Eigenlijk nan tabata di e but presentashon for di some anochi, reason it did not work. pero no ker a funshoná ayera nochi. Okay, Ok. and last night we ended I ayera nochi nos a with a terminá couple questions. ku un par di pregunta. Is it your desire to Ta bo die in Christ? Ta bo deseo pa muri den Kristu? C of C. Yes or Is yes? it your desire to die in Christ? Ta bo deseo di muri den Kristu? Sí, okay. Yes. Yes. Is it your desire to live in Christ? Ta bo deseo pa biba Because den if you're Kristu. not living in Christ, Pasobra si bo no ta biba den Kristu, at the point of your death, na momento ku bo ta muri, you're not dying in bo no ta Christ. bai muri den So you Kristu. got to live in Pues bo Christ tin ku biba den Kristu. every day. Tur dia. Every morning when you wake up, Pasobra tur mainta ora bo lanta. we need to say to Nos ourselves, tin ku bisa nos mes. I would live this day Mi ta biba e dia aki. as though it was my Komo last. si fuera tabata mi último. Because if we live Pasobra si nos biba each day tur dia as though it was our last, komo si fuera ta nos último, then we would want to live that day ke men nos lo ke biba e dia ei in Christ. den Kristu. And we also asked ourselves, Nos ta puntra nos mes e pregunta, is it your desire ta bo deseo to live in Christ pa biba den Kristu tonight? awe nochi? And there is a reason why I added that tonight. Anto, tin un motibu dikon mi a buta e parti awe nochi. A lot of times we say, well, we want to do this, Pasobra hopi bia nos ta bisa, mi or ke we hasi want to tal kos, achieve this, mi ke alkansá tal kos, or we want to lose 5 kilos. òf mi ke pèrdè 5 kilo. But if we don't give ourselves a specific time Pero si nos no in duna which nos we want mes to accomplish a goal, un tempu spesífiko den kua Chances nos ke are kumpli ku nos we would not meta, accomplish that e goal. chèns ta ku nos lo no kumpli ku e meta So it ei. is not a matter of I want to lose 5 kilos as soon as possible. No ta asuntu ku mi ke pèrdè 5 kilo mas pronto posibel. As soon as possible is not definite. Mas pronto posibel no ta definí. I want to lose 5 kilos by the 30th of April 2019. Mi ke That's pèrdè definite. 5 kilo pa dia 30 di aprel 2019, It's ta not good definí. enough to say No ta simplemente that I want bisa to start living in mi ke Christ. kuminsá biba den Kristu. When? Ki dia? Not as soon as possible. No tan pronto posibel. Not soon. No pronto. Not as soon as I finish do this or I finish do that. No ora mi kaba hasi esaki òf kaba Not hasi as esei. soon as I change circumstances in my life. No ora mi kambia No. sirkunstansia di mi bida. No. It got to be now. E mester ta I awor. want to begin living Mi in ke Christ kuminsá biba den tonight. Kristu awe nochi. And when you make that definite decision, I ora bo hasi desishon definí, God Dios will change things in your lo life. for kambia you. kos den bo bida. You want to do it on your own? Bo ke hasi riba bo mes? You may end up dead Lo bo and kasi- nothing changed in kasi your lo bo life. muri sin nada kambia den bo bida. No. No. Entregar. Give yourself to Christ now. Duna bo mes, entregá bo mes na Kristu awor. Not tomorrow. No mañan. Now. Awor. And Christ will do the rest for you. Anto Kristu lo hasi sobrá pa bo. Do we have an amen on that? Nos tin amèn pa esei? Amèn. Okay. Summary was a little long, but E repaso tabata un tiki largu. it's an important part of Pero this ta whole parti campaign. importante di e kampaña akinan. So we are going to go into our topic for tonight, Nos ta bai den nos tópiko pa awe nochi. which was, Ku tabata, somebody tell me, so I make sure I have the right notes. ken bisa mi, pa mi ta sigur ku mi tin e mensahe Love korekto. Will Amor find lo haña the way. un manera. Okay, yes, I got the right notes in front of Ok, me. sí, mi tin esun All korekto right. mi dilanti. The subject of this topic is God's plan for salvation. E Or tema di e tópiko ta Dios su plan pa God's plan salbashon. of salvation. Dios su plan di salbashon. And the aim I e meta is to show the love of God ta pa demostrá e amor di Dios and the extent to which He went to save us. i ekstento te, te kon leu el a bai pa salba nos. That's what we want to achieve tonight. Esei ta loke nos ke alkansá awe nochi. So, Pues, a class, a school class Un klas of little skol girls di mucha muhénan, were learning chikitu. to spell. Nan tabata siña pa spèl. And so the teacher had them spell Anto e maestro a bisa nan pa nan por spèl small words palabranan like chikitu, spell kòrtiku. cat, Por ehèmpel, kon bo ta skirbi, kon bo ta spèl e palabra Spell dog. Cat, pushi, kachó, na ingles, no? Spell cow, Baka. spell rat. Kon bo ta spèl e palabra raton. And then the teacher said, Anto e maestro a bisa nan, spell love. kon bo ta spèl e palabra amor, love. And little Maria Anto Maria, pequeña, chikitu, ran to the teacher, a skibi na e maestro, threw her hand around her neck, kore bai na e maestro pone su Kissed man her on rondó the di dje, cheek. sunch'e na su kara, and she said, el a bis'é, Teacher, this is how we spell love in my home. Asina aki nos ta spèl amor den nos kas. Amen. Teacher said, Very good, E very maestro bisa, good. Hopi bon, hopi bon. But can you spell love another way? Pero bo por spèl e palabra amor otro manera. And little Maria I Maria started to fix the books neat and tidy on the teacher desk. a kuminsá Started drecha, to put the pencils and the pens in place. el a kuminsá drecha e bukinan riba e lessenaar, And put the drecha e teacher desk potloodnan very i orderly. i pone su lessenaar dje And maestro she said, na This is òrdu. another way I el we a bisa spell esaki ta un love. otro manera pa spèl amor, By helping everybody pa yuda that we otronan can. ku bo por. Amen. Amen. Okay, let's be like little Maria. Laga nos ta manera Maria. As you read the holy word of God, Segun ku bo ta lesa e Palabra Santu di Dios, as you read the scriptures, segun ku bo ta lesa Skritura, as you read God's love letter to segun ku bo ta us, lesa e karta di amor di Dios pa nos, you would discover that God's love lo bo is not deskubrí ku passive, e amor di Dios no ta pasivo, it is active. e ta aktivo. Romans chapter 5, verse 8. Romanonan sinku versíkulo ocho. But God commanded his love toward us, Sigui den nos Beibel. in that while we were yet sinners, Christ died for us. Amèn. That is a very powerful statement. Esaki ta un sita hopi poderoso. Very often, Hopi bia, we nos, extend love, nos ta ekstendé amor, we extend the good mornings, nos ta ekstendé mòru bon dia, we extend good felicitations nos ta duna, nos ta duna felisitashonnan to those who are good to us. na esnan ku ta bon pa ku nos. The neighbors that are good to us, E bisiñanan ku ta bon ku nos, these are the neighbors that we talk with, these are the ones we associate with. Esaki ta esnan ku nos ta papia ku nan, nos ta asosiá ku nan. You know, one time, Bo sa un bia, a Christian un kristian was telling me tabata bisa mi, that, you know, manera bo sa, my neighbor mi bisiña on the left, na e banda robes, I don't talk with her. I don't greet her. mi no ta kumindá nan, I mi no ta say, papia ku why? nan. Mi di, Pakiko? Because every time when I greet her, Pasobra kada bes ku mi kumind'é, she don't answer. e no ta kontestá. So I stop greeting. Awor m'a stòp di kumind'é. How many of us are guilty of that? Kua di nos ta kulpabel di esei? A hand go up. That's a very honest person. Un man bai riba. Si, We have obvio, honest sinsero. people. Two hands go up. Dos We man have bai riba. honest people here with us Nos tonight. tin honesto akinan awe nochi. Okay? Well, let me encourage you. Well, laga mi kurashá bo. Keep greeting every day, Sigui kumindá tur dia. even the neighbor or the person at work who don't greet us. Maske ku Who e don't bisiña greet òf e you. persona na trabou no ta saludá bo bèk. Because Pasobra, one day, un dia, because you had been good to that person, pasobra bo tabata bon pa ku e persona ei, you would make a change lo bo in that hasi un person's kambio heart den kurason di e and in persona that ei person's life. i den su bida. All right? Ok? Remember, Kòrda, Christ, Cristo. we just read, nos a kaba di lesa. he commanded, sent his love to us. El a manda su amor pa ku nos. Not because we loved him, No pasobra nos not stim'é. because we are getting up every morning No. and praying to him, No pasobra nos ta lanta not mainta because resa we na pray dje. every night, No pasobra nos ta resa tur anochi. not because we have accepted Christ as our friend. No pasobra nos a aseptá Kristu komo nos Before amigu. that, Promé ku esei. God has loved us. Hesus a stima nos. Before that, Promé ku esei. Christ died on Kristu that a muri cross na for krus us pa nos. while we Pa- were still sinners. Pa, miéntras nos tabata pekadónan ainda. And that means Esei ta while we nifiká. were still enemies Miéntras of nos God, tabata He enemigunan di commanded Dios. His love for us. El a entregá su amor pa nos. So what is stopping us Kiko ta from stòp commanding nos our love di entregá nos amor to a neighbor who don't greet us? na un bisiña ku no ta kumindá When nos? Christ is loving you Miéntras Kristu and ta stima loving abo me i ami, while we are still sinners. miéntras nos ta pekadónan ainda. God has demonstrated his love Dios a demostrá su amor in an unusual and in a remarkable manner di un manera inusual i remarkabel to people who need love. na hende ku tin mester di amor. And that is everybody. Esei ta tur hende. We all need love. Nos tur tin The mester poor di man orashon. need love. E hòmber The rich pober tin man mester. need love. E hòmber riku mester di, The di, black di man amor. need E love. hòmber pretu The mester di amor. Chinese need E love. chines mester di amor. Everyone needs Tur hende love. mester And di amor. God I loves Dios everyone. ta stima tur hende. Amèn. Love is essential and important. Amor ta esensial i importante. And Paul I Pablo stresses the importance of love ta enfatisá e importansia di amor in the love chapter den found in e the Bible. kapítulo di amor ku tin den Beibel. In the Bible, Den Beibel there's a chapter tin un called the kapítulo love chapter. yamá e kapítulo di amor. That is 1 Corinthians Promé Korintionan, chapter 13. versíkulo 13. Here's some of the verses in that chapter. Ata algun di e versíkulonan den e kapítulo. Though I speak with the tongues of men and have not love, Aunke mi ta papia ku lenga di hende, mi no tin amor, I am become a sounding brass. mi ta manera simplemente gòn ku ta zona. Though I have the gift of prophecy and understand everything Aunke mi and have tin not love, e don I di am profesia, nothing. maske mi tin don di profesia, komprendé tur kos, si mi no tin amor, mi ta nada. And then Paul goes on Anto Pablo ta sigui to tell us pa bisa nos the character of love. e karakter di amor. Before I read what Paul says about the character of love, Promé ku mi lesa loke Pablo ta bisa tokante e karakter di amor, many, many years ago, hopi hopi añanan pasá. I think I was like about 16 years old, 16, 17. Mi ta kere mi tabata mas o ménos diesseis, diesshete So aña. that's ancient history. Esei ta I'm about to historia tell you. ansiano. Right? When I was about 16, 17, Ora mi tabatin edat di mas o ménos diesseis, diesshete I aña. went to see a movie, M'a bai a wak un Western movie. un pelíkula di cowboy. And you Cowboy. know, let me confess to you, Laga mi konfesá na bo. some of us boys, Algun di nos, mucha hòmber, the old people would call what we do breaking Lokoi Beach. I don't know where that term come from. I think it come from patois, French patois. But it means when you're supposed to be in school in the afternoon and you go to the movie instead. Bo ta stay skol. So a Bo ta couple of spijbel of us, stay skol, si. we break Lokoi Beach. That's how Si. they used to call it Bo ta in spijbel, Trinidad. en bes di bo ta na skol, bo ta na And in those sine ta wak days, pelíkula. Den dia nei, they would show movies nan tabata mustra pelíkula beginning at 12:30 midday mitar i un, or 1 mèrdia. o'clock. Òf un ora i mèrdia. So a couple of us break Lokoi Beach Ke men un par di e muchanan ta and we went to spijbel, the cinema. anto ta bai sine. And I still remember the name of the Western. Anto ainda mi ta kòrda nòmber di e pelíkula di cowboy. The Comancheros. Comancheros. The Comancheros, yes. And I still remember Anto ainda mi ta kòrda the leading actor e, e tipo and the leading actress i e aktor, aktris, having Son a principal. conversation. ku tin un kombersashon. And the leading actor told her, E aktor prinsipal I love you. a bisa e aktris, mi ta stima bo. She looked at him El a wak e, and she said, el a bis'é, I believe mi ta kere. that there are men and women all over the world today Tin hòmber i muhénan rònt mundu awe, saying to one another, ta bisando na otro, I love you. mi ta stima bo. But what they really mean Pero lokual nan ke men bèrdat, is I desire you. ta mi ta deseá bo. But the character of love, according to Paul, Pero di akuerdo ku Pablo, e karakter di amor, is that love suffers long. ta amor tin pasenshi. Love is kind. Amor ta kariñoso. Love is not puffed up. Amor no ta orguyoso. Love bears all things. Ta soportá tur kos. Love hopes all E ta things. spera tur kos. And then he went into the the permanency of love. Anto el a drenta den e permanensia di amor. How constant love is. Kon konstante amor And he ta. says, Anto el a bisa, love never fails. Amor nunka ta faya. Prophecies will fail. Profesianan lo faya. Tongues will cease. E e papia den lenga lo terminá. Knowledge will vanish away. Konosementu lo bai. Now abides hope, Awor tin ta keda speransa, faith, fe and love. i amor. But the greatest of these Esun mas grandi di is nan love. ta amor. Love is the greatest Amor ta esun mas grandi because pasobra. you answer that. Why is love the Pakiko greatest? abo kontestá? Pakiko lo amor ta esun mas grandi? Huh? You're right, because Pasobra God is Dios love. ta amor. I remember Mi ta when I was kòrda, like about 20 years old. mi tabatin mas o menos binti aña, No, no, about 21. òf bintiun. Yeah, it's about, talking about in 1968. 22, I was 22 years old. Mi ta mas o menos bintidos aña. And I was in between jobs. Mi tabata den entre trabounan. And in between jobs, I was working as a salesman for a company selling books and other educational products. Mi tabata traha komo salesman bendiendo bukinan i otro produktonan di edukashon. I must be selling good. I No. must have been selling well. Kasi sigur mi tabata bendiendo bon. Because they decided to send me and a couple other persons Nan a disidí manda ami i un par di otro koleganan tambe. to Guyana. A manda nos na Guyana. To work for a couple months. Bai traha pa algun lunanan. But I had a girlfriend in Trinidad. Pero mi tatin un enamorado na Trinidad. So while in Guyana, Ora mi tabata na Guyana, one night, un anochi, I decided to write her a letter. m'a disidí skibiel un karta. I mean, the, we have a couple of young people here that must be wondering what they're talking about writing a letter. We didn't have internet and all, and Facebook and, and WhatsApp in those days. We didn't even dream about those things. You had to write a letter and go by the post office and post it. So Pues, I decided to write her a letter. m'a disidí skibi un karta. And like I got some inspiration Tambe m'a haña inspirashon. in what to write. Kiko mi tin ku skibi? And Nadia listening very seriously now. Nadia ta su kara bira serio. And I wrote, I never forget the words, eh? Nunka mi no ta lubidá e Because she palabranan. commented on it after. Paso el a So komentá riba I make despues. sure never forget the words. Ke I sòru write. nunka mas lubidá e palabranan ku bo a skibi. So I wrote, Anto m'a skibi. True love gives. Amor berdadero ta duna. It asks not in return. E no ta pidi nada bolbe bèk. It hopes. E ta spera. It hopes so long as there is life. E ta spera mientras tantu ku tin bida. And there is life I tin bida. so long as the heart Tanten ku e kurason. from where love comes For di unda kurason, amor ta bini. survives. Ta sobreviví. Within a week, I got a letter from her. Denter di un siman, m'a haña un karta bèk fo'i dje. Lionel, Lionel. Are you a budding Milton or Shakespeare? Abo ta Milton òf Shakespeare? That is why I never forgot those words. Ta p'esei nunka mi no lubidá e palabranan ei. So, I, it might sound a little lighthearted, E but por ta un tiki I think even in those words that I so wrote, leve, pero asta den e palabranan ku m'a skibi ei. At 22 years old, 22 aña. I was trying to capture Mi tabata trata di kapturá what love really means. Kiko amor ta nifiká berdadero. Yes, true Si. love. Amor hopes. berdadero ta spera. It asks not in No ta pidi return. nada bèk. It hopes. E ta spera. And Paul therefore says, I Pablo love p'esei a bisa, is the greatest amor ta esun di mas because grandi, God pasobra is Dios love. ta amor. Amen. And this is love. Esaki ta amor. That we love God, Ku nos stima Dios. or not that we love God, No paso nos stima but Dios, that He loved us pero paso E stima and nos. sent His Son I a manda su to yu be the atonement pa e ta ekspiashon for our sin. pa nos pikánan. God proved His love for us Dios a proba su amor by pa nos allowing His Son dor to di permití die su Yu in pa our muri place. na nos lugá. And John 3:16, I San Juan 3:16, verse a verse that many of you un know versíkulo ku hopi di nos sa in your head. for di kabes. John San 3:16. Juan For 3:16. God so loved the Pasobra world Dios a stima that mundu, he gave his de tantu only ku el a duna su begotten úniko son, Yu, that whosoever has ku ken faith ku in kere him den dje may not come to destruction, no bai pèrdí, but have eternal ma haña life. bida eterno. The source of love is God. E fuente di amor ta The Dios, extent of his love is the extent di world. amor ta e mundu, The sacrifice e of his love sakrifisio di su amor is Jesus. ta Hesus, And the result i e resultado of his love di su amor is that all who ta believe in tur ku him kere den dje will not perish. lo no muri. Do we have an amen there? Nos tin un amèn aki? Okay. Amèn. This week, E siman aki, many Christians refer to it as the Holy Week. hopi kristian ta referí komo Siman Santu. Many Christians Hopi kristiannan commemorate ta konmemorá, or will commemorate in a lo couple days on konmemorá Friday den un par di dia, djabièrnè awor, the crucifixion and death of e Christ. krusifikashon i morto di Hesus. And let us take a moment Laga nos tuma un, un momento and meditate a bit on i that. meditá un ratu riba esei. Bo sa, If you were to Google Roman crucifixion, si bo bai riba Google anto buska e palabra krusifikshon you romano, read that it was the most cruel form of execution lo bo mira, that was man has invented. lo bo mira ku ta e forma mas kruel pa ehekutá un, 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 un hende ku hende a, a inventá. Imagine hanging nailed to a cross Imaginá bo mes ta kologando na un krus, klabá na un krus, in the burning sun. den e solo kayente, Your whole body is in shock. henter bo kurpa ta den shòk. The pain is excruciating, is unbearable. E, e, e doló bo no por soportá, You cannot get away from the pain. bo no por sali for di e doló. But with Jesus, it was even worse Pero ku Hesus e tabata pió. because he was beaten. El a wòrdu batí. He was beaten before he was crucified. El a wòrdu batí, golpiá promé ku el a wòrdu krusifiká. Google also Ora bo bai Google, Google The tambe Roman e palabra, cat, C A T, e palabra romano C-A-T, dash, streep, O, O, dash, streep, tail. ta T- rabo. Right. Ok. Cat o' nine tail. Ta un, eh, un, ta un sorto di sweep ta. It was a whip Ta un sweep or a contraption of whips òf un vários sweep lorá that the huntu Romans came up with. ku nan a bin kuné, no? Nan So they inventá. had, there was a handle Tabatin un man, and nine, usually nine, anto mayoria ta Straps nuebe di were attached to that e handle. sweep nan tabata pegá na e man. And along the straps, I na kada un di e sweep nan ei they will have pieces of broken glass, tin pida di glas pieces nan of broken kibrá, bone. wesunan kibrá, And pida then when pida. they hit you with that, Anto ora nan dal bo ku esei, you go into shock. bo ta bai den shock. You dirty yourself. Bo ta susha bo mes. I mean, think about it. Pensa riba You esei. mess yourself. Bo ta You susha wet di, di yourself. patras, dilanti patras. And they're hitting you about 40 times with that. Anto mas o ménos 40 biaha nan ta sweep bo ku esei. Most people don't survive Mayoria hende no ta a, sobreviví. a Roman beating with a cat o' nine tail. Batimentu di eh, romanonan ku e sweep ei. But Christ survived. Pero Kristu a And he sobreviví. went on that cross. I el a bai na e krus. And many people I hopi hende take days ta tuma hopi dia to die pa muri on a Roman cross. riba un krus romano. Days of torture. Dianan di tortura, But mercifully, pero Christ died misericordiamente within a couple hours. Kristu a muri den un par di ora. Just imagine. Djis imaginá bo. The next time, Otro the biaha. next time you want to say you're not going to greet somebody E siguiente biaha ku bo bisa mi no ta bai kumindá un hende. Because you don't like them. Paso bo no ta gust'é. Because they don't greet you. Paso nan no ta kuminda bo. Because the, the dog or the cat come and mess in your yard. Paso nan The pushi next kachó ta time shusha bo kura otro bia. you don't want to greet somebody Bo no ke kuminda un hende. and you're calling yourself a Christian. I bo ta yama bo mes un kristian. You need to think. Bo mester pensa. Try to feel Trata na sinti what Christ felt, kiko Kristu a sinti, what Christ went kiko through Kristu a pasa dor di dje to pay the price pa paga e preis of our sin. di nos pikanan. And then, Anto e ora if you ei, do that, ora bo hasi esei, you're going to want to run lo bo ke kore and hug the i, neighbor i, i brasa e bisiña ei. and say, How do bisa, you do today? Kon ta ku bo we? How can I be of assistance Kon mi por ta di to you asistensia today? na abo awe? You see, God had two choices Dios a tene dos eskoho when man sinned. ora hende a hasi piká. God could have destroyed the man, Dios por a Then and destruí there. hende einan mesora, or God òf Dios can die for man. por muri pa hende. And God made the choice Anto Dios a tuma e eskoho to pay the price. pa paga You e see, preis. understand something about God. Nos tin ku komprendé algu di Dios. God says what he means, Dios ta bisa lokual e ta and men, God means what he i e says. ta men lokual e ta bisa. He says, E ta he bisa, told Adam el a bisa Adam, that in the day that you eat of the tree e dia ku bo kome di e palu of knowledge, di konosementu, you will surely die. siguramente lo bo muri. He didn't say immediately, E no a bisa but he said you will mesora. surely die. El a bisa siguramente lo bo All right? muri. So God stands by his word. Pues Dios ta para tras di su palabra. That is the justice part of God. Esei ta e parti di hustisia But di God Dios. is also a compassionate God. Pero Dios tambe ta un Dios di God is a kompashon. merciful God. Dios ta un Dios di miserikòrdia. You know, I remember Mi once, ta kòrda un bia, can't remember whether it was here or in St. Martin, mi ta kòrda si ta akinan òf na Sint Maarten, a pastor was giving un an, pastor tabata dunando an un illustration. ilustrashon. And he said Anto el a bisa, that in one day in school, un bia na skol, there was this boy tabata tin un mucha hòmber who would steal the lunch of other boys. ku tabata hòrta e kuminda, e lunch di otro di muchanan. And then one day he got caught Anto un dia nan a gar'é stealing the lunch ta hòrta e lunch of another boy. di un otro mucha hòmber. And the teacher Anto e maestro said, okay, a bis'é, ok, the punishment e kastigu for stealing pa hòrta is that you're going to get ta ku bo ta bai haña 15 lashes 15 sla of the strap. di e e sweep. Youths today, children today don't know what they're talking about. E muchanan djawe no sa ke esei Because, ta. but when I was going to school, Pero ora ami tabata bai skol, you misbehave, si bo no the teacher komportá, had a whip e mener or tin un strap palu òf algu, or a long lineal, a long òf un ruler, lata largu, and you're going to get licks. anto bo ta haña poko klap. Yeah? Okay, they can't do that anymore today. Awendia no por hasi esei mas. Unfortunately. Desafortunadamente. All right. So the teacher says to the Anto, e boy, maestro a bisa e you mucha will hòmber, get 15 lashes of the strap. bo ta haña 15 klap ku e lata aki. Now he was a little thin, very thin little boy. Tabata un mucha hòmber chikitu, smal, hopi flaku, The boy delgá. he stole the lunch from Esun ku el a hòrta e lunch for di dje, was big ta kurpa and grandi strong, i fuerte. but he was compassionate. Pero tabata yen di And he kompashon. said to the teacher, Anto el a bisa e maestro, You know, it's Bo sa, okay. I don't worry that he took take my lunch. ta You bon, don't mi no ta need worry ku to, el a you don't kome have mi to lunch. beat Bo no him. mester bati'é. The teacher says, E maestro a bisa, This is the punishment. Esaki ta e I kastigu. can't remove it. I mi no por kit'é. He said, Okay, since you can't remove E it, di, Well, ok, si bo no por kita I e will take the kastigu, 15 ami lo strokes. tuma e I 15 will take it klapnan. for him. Ami lo tum'é na su lugá. This is what Christ did for us. Esaki ta lokual Kristu a hasi pa nos. God said, Dios the a manda penalty for sin is death. a bisa, e, e kastigu di piká ta morto. God means what he says. Dios ta men loke el a bisa. And God meant I Dios not ta only the physical death, men no solamente e morto físiko, but the permanent eternal death, eternal separation. Pero e morto eterno, permanente, separashon permanente. The physical death cannot be reversed E morto físiko no por wòrdu di drai because we bèk. all have inherited Pasobra nos imperfect tur a bodies. heredá esei den nos kurpa. Right? An imperfect body one day will die Anto un kurpa because it is imperfekto imperfect. un dia lo muri pasobra e ta imperfekto. And furthermore, I aun mas, an imperfect body cannot go to heaven. un un kurpa imperfekto lo no An por bai imperfect shelu. body cannot exist No por eksistí in the new earth. den e tera nobo. So the imperfect body must die. Pues e kurpa imperfekto But mester the, muri. the purpose of Christ's death on the cross Pero e propósito di Kristu su morto na e is krus so that we will not have the eternal ta pa separation from nos God. lo no tin e separashon eterno And for di that is Dios. why I ta p'esei, when he, after he died on that cross, despues ku Hesus a muri na e after krus he ei, was put into the tomb despues ku el a wòrdu pone den e kelder, and the tomb or the cave in the wall in the in the in the wall of rock. E, Right? Imagine a rock wall e kueba ku like a wòrdu traha mountainside. den e baranka, and there is a cave. anto tin un And in kueba, that cave there is Den a kueba. tomb. tin un, un, un kelder, All right? And they rolled, a, took many, many men tin to hopi roll a vários hende stone hòmber pa lora un to piedra seal that tomb. pa seya e kelder. Okay? But Pero, on early on Sunday morning, trempan djadumingu mainta, those of us who like to wake up late, esnan ku ta gusta lanta lat, Jesus does everything early. Hesus ta hasi tur Jesus' kos day trempan. starts early in the E dia morning. di Hesus ta kuminsá trempan Early mainta. in the morning, Mainta trempan, the angel e angel Gabriel Gabriel rolled that stone a away. lora e piedra kit'é. And Jesus Anto Hesus came out of that a grave sali for di e graf. and said to death, El a bisa na morto, Where is thy sting? Morto, unda bo Grave, piká ta? where is thy victory? Graf, Christ, unda bo therefore, viktoria ta? has Kristu anto conquered death. a konkistá And at that morto. point, he defeated Satan. I na e momento ei el a derotá Satanas. And it gives us the assurance E ta duna nos e siguransa that that same Christ ku e mesun Kristu who ei, was dead, ku tabata but morto, who conquered death, ku a konkistá who morto, arose from that ku a lanta grave, for di e graf. one day, Un dia, one day, Un dia. he's going to come e ta bin again. bèk. And he Anto e will raise us up lo lanta nos from the dead. for di morto. Because he has the power to do it. Pasobra e tin e poder pa He hasié. has the power to E tin e create poder us. pa rekreá He nos. has the power E to tin e poder recreate pa us rekreá nos and take us with him. i hiba nos kuné. This is the what salvation is all about. Esaki ta lokual salbashon tin di This ber is the kuné. blessed hope Esaki ta e and the speransa blessed bendishoná. assurance E that we siguransa have. bendishoná ku nos tin. But we Pero nos must do our part. mester hasi nos parti. And we're going to close on that point. Nos ta bai sera riba e parti ei. We need Nos mester to accept Jesus aseptá Hesus as our Savior. komo nos Salbador. We need Nos mester to understand komprondé that the plan of salvation ku e plan di salbashon offers us forgiveness, ta ofresé nos pordon, it offers us restoration, ta ofresé nos restores restorashon, us ta restourá nos as a child of God, komo yu di Dios, it offers us purification. purifikashon. You see, because Jesus, He takes away our sinfulness Hesus ta kita nos piká, nos, nos and manera di as, peka, as it were, He clothes us i komo si fuera with e ta His own bisti garment nos of ku su righteousness. propio bistí di hustisia. And so He makes us righteous E ta hasi nos with His hustu ku righteousness. su hustisia. And this is what we call amazing grace. Anto esaki ta loke nos ta yama grasia grandi. God's way of restoring E manera di Dios pa restourá His moral and sinless image su imágen moral i sin in piká man. Den hende. The Bible tells us Beibel ta bisa nos. God made us in his own image and Dios a krea nos den likeness. su imágen i semehansia. But that image and likeness that he put in us Pero e semehansia i ku el a pone den nos became corrupted, a wòrdu korumpí, became sinful. A bira pekaminoso. And with the plan of salvation, I ku e plan di salbashon, God is restoring Hesus ta His restourando image in us, Su imágen den nos, making it moral once again, hasiendo e moral un bia making it mas, sinless once again. hasiel sin piká otro bes. This is the plan to become a reality. Esaki ta e momento bira un realidat. This plan E plan aki will become a reality lo bira un for realidat those of us pa esnan di who nos accept ku Christ. akseptá Hesus. God must Dios therefore mester, p'esei, become a Debes- man no mester a bira hende and died as i a man muri komo hende. so that through his death Asina ku dor di su we morto have salvation nos tin and we salbashon can be restored. i nos por restorá. And by the way, Adam and Eve, they knew about the plan. I Adam i Eva nan tabata sa di e plan. The plan is no secret E plan no ta sekreto. because the Bible records Pasobra the Beibel ta plan registrá e e in plan aki. Genesis Den 3:15. Génesis 3 dje 5. And I will put enmity Lo mi or pone enemistat, hostility enemistat between you entre abo and the woman, i e muher, between you or Entre- between your seed entre bo simia and her i seed. su simia. And it shall bruise your head. Lo e heridá bo kabes. Jesus is talking to Satan there. Hesus papiando ku Satanas. And you shall bruise his heel. I abo lo heridá su hilchi. What Jesus is saying Lokual Hesus ta bisando, is that there is going to be, lo bai tin. this is what he's telling Satan, Esei ta lokual e ta there's bisando going to be Satanas, a lo bai barrier, tin a hostility un hostilidat between you entre abo and your descendants. i bo desendientenan. That is those Ta esnan who have rejected Christ ku a rechasá Kristu and have taken the side of Satan. i a tuma e banda di There's Satanas. going to be a separation, Lo bai tin un separashon, hostility hostilidat between you, Satan, entre abo and Satanas your followers, i bo siguidornan and between i entre the woman. e muher. Now, Eve O Eva is the mother, ta e Of mama mankind. di humanidat. and the mother I e mama of Christ, di Kristu, Mary, Maria, as well as every one of us, meskos ku kada un di nos, are seed or descendants ta desendientenan of the woman. di e muher. And Christ is, God is telling Satan Anto Dios ta bisando Satanas that the descendant ku e of the desendientenan woman di e muher shall wound you. lo heridá bo. The Bible says, bruise your head. E Beibel ta bisa heridá A bo head kabes. wound Un un herida di is kabes associated ta with a asosiá mortal wound, ku un a un wound that herida kills mortal you. ku ta mata bo. So Jesus is saying, Hesus ta the bisando, descendant of the woman, and he's referring to one particular descendant. Desendiente di e muher God refiriendo is a un saying desendiente That partikular. Jesus Hesus Christ, ta bisando ku the Kristu descendant Hesus, of the e woman, desendiente di e will muher, mortally wound you, lo heridá bo Although mortalmente, you aunke may bruise his heel. abo lo heridá su hilchi. You know, if you wound somebody in the heel, Si bo heridá un hende na su Down hilchi, here. aki bou, it's not a mortal wound. e no ta mortal. Yes, Si. Satan wounded Jesus in the heel. Satanas a a manner of heridá na speaking, su di un manera di when he papia. had his followers crucified Ora ku Christ. e ta hasi su siguidónan pa krusifiká But Christ Kristu. dealt Satan the mortal Pero blow Kristu a duna Satanas e sla mortal. when he arose from that Ora ku el a grave. lanta for di graf. When Satan thought Ora Satanas a that the grave pensa had Jesus. ku e graf ta When tin'é. Satan thought Ora that Satanas death a had pensa ku Jesus morto ta tight tin in his Hesus grip, tené den su gara. Jesus Hesus arose a lanta. and he said to the El a grave, bisa na e graf. Where is Unda, graf. Unda your victory? ta bo viktoria? Death, Morto. where is your sting? Unda ta And e he piká? dealt Satan I el a duna a mortal Satanas un blow. sla mortal. Satan is already defeated. Satanas ya ta derotá. Satan has a mortal blow. E tin un sla mortal. He know his days are E sa ku numbered. dianan ta His kontá. he know his hour is going to come. Su ora ta bai And he know yega. it's going to come soon. E ta bai yega and very pronto. soon. I hopi And what he fásil. want to do I is to drag with you. loke hasi To ke drag with him. hala ku As kuné. many of us as Mas tantu possible. ku nos posibel. All the way Den henter to kaminda. damnation. Na All the way damnashon. to hell. Te na All the way to fièrnu. that fiery furnace. Te na e, e To be bòm di destroyed. kandela pa wòrdu destruí. To be burnt with him. Pa wòrdu kimá How kuné. many of you tonight Kuantu di boso want to anochi be dragged by Satan ke and wòrdu want halá to ku be burnt, Satanas i wòrdu kimá. destroyed forever? How many Destruí of pa you? semper. Put your Kuantu di hands boso up. hisa bo mannan. Nobody. Niun hende. Nobody. Niun hende. All right. Ok. Then Anto, it's only one way. solamente un manera. Only one way Un manera. you can avoid Satan dragging you to hell with Bo por him. evitá Satanas hiba bo lastra bo Only bai one way. fièrnu kuné un manera. Christ said, Kristu You bisa. must be born again Bo mester nase di of nobo water di awa and the Holy i di Spirit. Spiritu Santu. Many of us here tonight Hopi di nos ta aki have anochi. been properly baptized. A wòrdu boutisá But the apropiadamente. question is, E pregunta ta, are we all here tonight nos tur aki also anochi born of the Spirit? nase di Spiritu, Because pasobra, not only the water baptism, no solamente you must boutismo also di be awa, born mas wòrdu of the nase di Spirit. Spiritu tambe. You must therefore Bo mester accept aseptá Kristu, Christ Kristu, and therefore accepting His Holy Spirit aseptando su Santu Spiritu to take possession of your heart, pa tuma poseshon di bo take kurason. possession of your mind, Tuma poseshon di bo mente, so that what you speak pa loke bo and bisa, what you do loke bo hasi, and what you say i loke bo and papia, what you eat loke bo and kome what you drink i de bebe is wholly acceptable ta to aseptabel Jesus Christ. na Hesukristu. How many of you Kuantu di boso want to be born again ke nase di nobo, of the Spirit? di Show your Spiritu? hands. Mustra bo man. How many of you who are already born with the Spirit want to intensify your closeness with Jesus? Kuantu di Let's boso see ku your ya hand. nase di Spiritu ke intensifiká pa hala mas serka di Hesus? Mustra mi dor di hisa bo man. Amen. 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 And how many of you Anto kuantu di boso wish ta deseá? that we pray with you tonight Nos resa ku bo anochi. so that for every moment of your life, Pa kada momento di bo bida, for every day of your life, pa kada dia di bo bida, until your appointment comes up, te ora ku bo sita yega. we all have an appointment with death. Nos tur tin un sita ku morto. Until your appointment comes Te ora up, bo sita yega. that you will, we want to pray for you, Nos ke resa pa bo. that you will keep your hand Abo lo mantené bo man in the hand den e man of the one that saved you. di esun ku a salba bo. You want to keep your hand Bo ke te in the mantené bo man hand den e of man Jesus di Christ. Kristu If Hesus. that is your wish, Si esei ta bo and you deseo wish to stand i bo so ta that deseá we di pray lanta para, ku together, nos por resa huntu, let's please stand. laga nos lanta para. O Señor nos Dios, anochi nos tur akinan presente por a tende e mensahe ku nos promé ansiano tabatin. Señor, laga ku e palabranan aki haña un lugá den bo kurason i ku bo por sigui biba loke ku bo a tende anochi. Pidi pa Dios por laba tur bo pikánan, duna bo forsa pa bo sigui kana manera Kristu a kana riba e mundu aki. Señor, nos ta pidi ku nos kurason pa nos tur ku ta aki den, sin kita ami tambe afó, Señor, yuda mi den tur kosnan ku mi ta pasando den dje, pero toch ku mi ta hisa mi kara na laria, Wak Kristu, nos Dios, pa E por yuda mi den tur kos ku lo mi hasi, pa ora ku E bini riba e tera aki, Señor, mi tambe por ta kla pa bai biba kuné pa eternidat. Señor, no lubidá riba nos. Laga ku ora nos ta bai kas, lo Bo por hiba nos, Señor, Sano i sano pa nos tur por drumi dushi awenochi i lanta ku e mes mente spiritual ku nos a drumi kuné pa nos por lanta den mardugá papia ku nos Kristu Hesus. Señor, danki nos ta pidi Bo pa tur kos. Keda ku nos, Señor, restu di anochi. Nos ta pidi Bo no pasobra tin nada bon den nos, Señor, pero pa pordonnan di nos piká. Nos ta gradisí Bo den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen.